yang tersebut itu juga macam-macam tadi, itu beberapa macam, baik ini perkataan semata-mata atau disertai i'tikad di hati atau hanya begagayaan aja, itu semua mengakibatkan dia kafir. Alam dipadakannya kadim, alam semesta dipadakannya kadim. Arti kadim itu apa? Kadaba awal, kadaba awal. Pada alam ini kan dulunya kadada, diadakan oleh Allah, itu alam. Nya kada, alamnya kada awalnya. Nah, berarti mengadimkan alam, itu sudah kafir. Walaupun dimuntung aja ucapan kalau sampai ke hati, tetap kafir juga. Ada kau dimain-mainkan itu. Atau roh kadim jarinya, roh kadim. Atau Allah Ta'ala baharu jarinya. Atau menafikan sifat Allah, sifat yang diijma'kan ulama sebagai sifat Allah, ilmu contohnya. Tuhan kata dia bersifat ilmu jarinya. Nah, kafir dah. Atau menafikan ilmu Tuhan yang halus-halus. Jadi Tuhan tuh tahu secara global aja, halus sudah tahu pang Tuhan. Nah, sama aja juga kafir juga itu. Dan barang siapa mengata kalimat kafir tadi dan disangkanya bahwasanya ia menghendaki yang lain daripada yang dikatanya, maka orang itu jadi kafir pada zahir dan batin. Aku jadi mau ucap tuh dimontung aja di hati kada kawa lagi, tetap sudah kafir zahir dan batin. Terima akan alam kadim. Alam artinya masih wallah, masih wallah. Yang selain Allah disebut alam. Napakah? Bila selain Allah tuh alam ngarannya. Padahalnya kadim, jadinya tuh begayaan aja. Nah, karena kau begayaan itu sudah kafirnya zahir dan batinnya. Sudah. Demikianlah disebutkan Syekh Muzajjad dalam Ubab, dan yang disebutkan Syekh Ismail Ibnu Mukri dan Syekhul Islam di dalam Raudhut Thalib, dan sudah. Demikianlah disebutkan Syekh Muzajjad dalam Ubab, dan yang disebutkan Syekh Ismail Ibnu Mukri dan Syekhul Islam di dalam Raudhut Thalib dan syarahnya Asnal Matalib. Jadi kada kawa dimain-mainakan ucapan-ucapan itu. Tuh ucapan sakral, ada kau disandal gurau, ada kau digegayakan. Jangan sampai kita tak umpat-umpat, maksudnya itu kenapa berkeyakinan ada nang qadim selain daripada Allah. Itu sesat, itu salah. Misal ada satu pelajaran gitu itulah orang-orang nang pindah hendak belajar makrifat, nah sampai kepada kisah Nur Muhammad, lalu nya meyakini Nur Muhammad itu qadim. Nah itu sesat, jangan diumpati. Karena bila Nur Muhammad itu adalah awal makhluk. Kan awal makhluk memang tadahulu daripada nang lain, tetapi bukan berarti ada salawasan pernah juga kadada. Cuma ketika Allah hendak menciptakan alam semesta, maka nang pamulaan diciptakannya misalnya Nur Muhammad, berarti kan pernah kadada juga, baru juga. Contohnya jangan adalah kita berkeyakinan atau roh misalnya qadim dan seterusnya. Itu ajaran-ajaran nang kada bujur, ajaran-ajaran nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah dan sesat. Nang kakayinan ini pelajaran kita ini sudah kadada bertantangan, kadada berbeda lawan ilmu hakikat atau kadada. Kalau emadan itu sangat ilmu zahir saja, kalau secara batin qadim kada. Amunnya sudah di sini zahir menurut di sini baharu, berarti secara hakikat pun baharu juga. Jadi wajib kita berkeyakinan tadi hudusul alam, artinya baharu sekalian alam. Kutubnya atau kepalanya itu Imam Ghazali, saya kong dulu. Kemudian yang kedua, di dalam mukasyafah, artinya ilmu makrifat, pulang tak ada ini ilmu zahir, ngarnya ilmu syariat dah. Itu Imam Ghazali. Nang kedua, kalau di dalam ilmu batin, ilmu mukasyafah itu ngarannya Muhyiddin Ibnu Arabi. Kedua-duanya nah, baik nang Imam Ghazali kah, nang Ibnu Arabi kah, kadada memadahkan salah satu daripada alam semesta itu kadim.
Siapa lagi nang diikuti amun sudah nang itu dah? Yalah, siapa lagi nang diikuti amun nang kutub aja sudah puncaknya tuh memadahkan baharu, maka ada juga lagi nang memadahkan alim pada Imam Ghazali kah, alim pada Ibnu Arabi kah. Amunnya sudah kada percaya lawan nang badua itu rasa lebih hebatnya, ayo hasitu tasarah aja lagi liatakannya. Ulunnya sekadar menyampaikan supaya kita jangan tertipu karena tak umpat-umpat, karena kalau menurut ulama-ulama boleh termasuk di dalam pelajaran kita kitab nang sederhana aja tapi bujur sebujurnya tuh, karena itu ambilan dari Datu Kalampayan nang ngaran Parukunan Jamaluddin bah. Di situ jelas barang siapa memadahkan salah satu daripada alam semesta itu ada nang kadim lain pada Allah, maka orang itu murtad, keluar daripada agama Islam. Berat benar kalau sanksinya tak. Nang memadahkan roh kah kadim, nang memadahkan Nur Muhammad kah kadim, itu ujar dah di dalam Parukunan tadi tuh murtad, karena sama aja memadahkan nang kadim dua. Atau pulang memadahkan itu berarti ini ya Allah, nah pulang tuh berarti Allah Taala baikong. Jadi kada boleh tadi dah. Dan insya Allah penjelasan itu sebetulnya cukup aja tah untuk menguatakan hati kita. Nah lalu yang terakhir la ta'khira li syai'in minal kainat bi tab'ihi, kada memberi bakas dengan tabiatnya, artinya zatnya tadi nang qadim juga itu sesat, supaya kita jangan tahu umpat-umpat. Bahkan ulama-ulama menyebutkan telah bahwa orang nang berkeyakinan ada nang lain pada Allah Ta'ala qadim, maka orang itu murtad, kafir. Nah, coba kita baca misal di Parukunan Jamaluddin aja tuh asalnya ada di situ tah. Nang tadahulu kita pelajari itu barang siapa mengiktikadkan bahwa roh Muhammad itu qadim, maka orang itu kafir, gitu. Ada bacaannya itu. Nah, cuma tadi supaya kita paham menena. Asalnya itu kadada lalu diadakan berarti itu ngarannya baharu, dan itu lain pada Allah, itu ngarannya makhluk. Nah lalu itu nomor 6. Ke-6 wajib i'tiqad hudusul alam, artinya baharu sekalian alam. Muhammad itu qadim zamani tadahulu pada kita, bukan hakiki. Lamun qadim hakiki Allah Ta'ala. Lalu hakikat Muhammad diartikan yo qadim, itu hakikat Muhammad qadim, Nur Muhammadnya muhaddas. Qadimnya hakikat Muhammad tuh qadim idafi di dalam ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikaji oleh orang ini Nur Muhammad itu qadim, luput dan salah benar. Nah ini repotnya ini, lamun Nur Muhammad itu qadim, Allah Ta'ala qadim, kita qadim juga berataan kotet qadim juga nyakuan bahari di belakang rumah guru saman tak akuan, jadi jar arwah guru saman nyawan nangelung guru Zaini hendak beribadat tuh hilangkan akuan bujur doa napa kotet kawannya di sanaknya 3 rumah, di sanak akuan tuh kotet 3 rumah sidin bujur lah aja. Ini kudrat iradat Tuhan menghendaki Nur Rasulullah fima hadatsa wa ma taqaddam, jangan dikodimakan Nur Rasulullah. Nur Rasulullah itu ada kudrat iradat Allah Ta'ala. Ini bicara tasawuf, ini bicara tauhid. Sekarang apa itu kudrat iradat Allah Ta'ala dalam Nur Rasulullah? Nina, napa nih? Ini sentar, pastilah ulun nukar 12.000. Lawas panas sudah ulun hendak menjawab nang ini. Hanyar malam ini, bahkan malam ini aja ulun hakun di streaming. Berapa tahun ini kada dana ulun izinakan men streaming, hanyar malam hari di streaming. Muyak juga sudah. Nah, dicipta kada. Jangan dipadakan Baitullah tuh ya Allah, Allah ya Baitullah, salah. Sama nur Nabi kita Muhammad. Awwalur ruhin khulika. Awwalur ruhin minal arwah khulika ruhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa yusamma bi ruhillah. Itu idapat ditasyrif sebagaimana Baitullah, berarti nurnya Nabi Muhammad, ruhnya Nabi Muhammad tetap makhluk. Nang dijagai apa? Hati-hati belajar ilmu kebatinan, ilmu bunyi makrifah, sampai-sampai hati-hati memadahkan apa? Nur Muhammad itu ya Allah, Nur Muhammad itu kadim, hati-hati. Sasat buntungnya sasat. Itu jer
min ruhi daripada rohku. Itu ruhi itu ruhillah, ku-nya ku Allah. Berarti ruhi ruhnya aku. Maksudnya tuh ruhillah. Mengapa Nur Muhammad dingarani ruhi, ruhnya Allah? Itu dapat ditasrif karena Nur Muhammad itu pemulaan makhluk diulah, sebagaimana Ka'bah pemulaan rumah diulah, maka disebut namanya Baitullah. Baitullah tuh ada Tuhan. Baitullah tuh makhluk. Sebagaimana nur Nabi Muhammad makhluk. Kita belajar, kita membaca Sumtud Durar. Apa tuh nang riwayat Jabir tuh apa? Innallaha khalaqa qablal asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awwalu makhlukin baraza fil ala nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awalu makhlukin, awal makhluk, iya nur Nabi Muhammad. Berarti nur Nabi Muhammad makhluk ada. Punya nur Nabi Muhammad makhluk itu berarti lain Tuhan. Paham? Al-Khaliq laisa kal makhluk. Cuma mengapa disanderakan ke Tuhan? Nah, itu punya kurang paham tuh bisa jadi Tuhan tuh Nur Muhammad. Nah kayak Baitullah juga. Inya Nur Nabi Muhammad tuh pemulaan makhluk pang diulah. Maka dingarani Tuhan ruhullah. Ruhina. Jadi kita menang hadir-hadirnya mun kada bujur-bujur memaham sifat 20 ilmu ma'rifah bahaya menjadikan ngaran Tuhan ke 100 nur Nabi Muhammad. Sasat bu, untungnya sasat sama sekali sasat. Jadi sekali lagi nur Nabi Muhammad itu adalah makhluk. Paham sudah? Sama ini dengarkan Allah. Ruh itu khalifatullah. Ruh itu khalifahnya Allah. Ruh itu khalifahnya Allah. Ya Allah. Mun kadeda roh kita kada bepandir, mun kadeda roh kita kada bergerak, mun kada bergerak kada kawa maulah mikrofon. Paham ya Allah? Nah, ditata. Cuma tetap hakikatnya Allah yang maulah mikrofon sekalipun jahirnya tangan manusia. Cuma wasitahnya jasad roh, si akal tadi. Khalifah roh. Si roh tuh ada pulang di si khalifah. Karena roh ini kada mungkin mikrofon ini diulahan tuh, kada mungkin. Paham ya lah? Pasti tangan kita maulah mengacak-ngacak tak. Nah, jadi ada khalifah roh. Siapa? Jasad. Al jasad khalifatur roh, war roh khalifatullah. Maka derajatnya sasar ke bawah, sasar beturun. Kita belajar ke Allah dulu. Allah itu la awala wala akhira. Allah itu azaliyah abadiyah. Allah itu kadada awal kadada akhir. Roh mulai beturun sudah. Ini kan khalifahnya aja. Khalifah Allah. Roh itu apa ya? Roh itu ada awal. Roh itu kadada akhir. Ya Allah, ada 7 perkara kayak apa aja kiamat nang betujuh nih kada hancur. Di antara nang betujuh roh. Ya Allah, roh itu termasuk ruhnya Nabi Muhammad. Kada hancur. Berarti roh itu ada awal karena kan diulah. Lahu awalun, cuma la akhira. Hibat kada roh. Hibat. Cuma hibat lagi Allah tak ada awal, Allah tak ada akhir. Kalau roh ada awal, inya kan diulah. Cuma inya kan ada akhir. Khalifah roh siapa tadi? Oh, khalifah roh. Jasad lahu awal, lahu akhir. Kada mungkin jasad harap pada roh. Jasad kita ini ada awal. Tahun berapa lahir? Tahun berapa lahir? Berarti kan ada awal jasad kita. Dan jasad kita pun ada akhir. Munya keluar loh, selesai. Hancur dikubur buruk. Nih awak nih jadi kada buruk gara-gara ada roh. Paham pian? Karena roh itu kan kada hancur. Cucuk awak kita nih kada buruk, kada hancur. Karena di dalam awak kita nih ada roh. Jadi al jasad tabiatun ni roh. Selama ada roh, awak kita kada hancur. Ketika roh keluar,
24 jam dia pemandian minta ujar pemandian ampun rumah anu panghidupi apa dupa anu itu anu bebau anu deh ulun senang orang Martapura ini mun ada orang meninggal ulun lihat situ sini dimandii biar mahadangi kula jadi mahadangi kula atau nang tulak di Samarinda di mana itu mahadangnya sudah bakain kapan lain di lain kada menyambat hulu sungai kada kita sambat sudah lihat kita tuh punya meninggal nang sore na meninggal atau malam kada di mandi esok hari mandi nang memberi maras itu tukang pemandian bebau sudah paham Madirolan jasad kita nih bu untung aja jadi kada buruk gara-gara ada roh karena roh itu kan ada akhir ketika roh keluar pada awal disitulah jasad kita ada awal jasad kita ada akhir wajarlah jasad kita kada saharat roh cuma roh pun kada mungkin saharat Tuhan kada ada awal kada ada akhir roh kita ada awal kada ada akhir kalau jasad kita ada awal ada akhir berarti roh lawan jasad saharat roh bahkan jasad kita nih jadi kada buruk kada hancur gara-gara ada roh tuh di awak jakanya keluar selesai kubur orang kita kada wani membalsami orang nah megala Mandirolan nah kita cuma si roh ini pulang kada sama lawan Allah pulang Allah ada kada ada awal Allah kada ada akhir si roh kada awal karena inya diulah bujurai inya kada ada apa akhir jadi sekali lagi kita nang hadir di sini hati-hati badadengar ilmu makrifah sampai-sampai mengkadimkan nurnya Nabi Muhammad ruhnya Nabi Muhammad apalagi memadahkan ngaran Tuhan kasaratos adalah nur Nabi Muhammad sasat kada mau roh jadi Tuhan mau paham sebagaimana jasad kada mau jadi roh sudah paham insyaallah nah dinta cuma mengapa jadi kita memandang Nabi Muhammad karena Nabi Muhammad itu orang kedua setelah Allah orang nang parakan di situ wabtagu ilahil wasilah kada mau kita kada berwasilah naik rumah bupati aja ada coba naik langsung sama orangnya maling ada wasail ada wasilahnya beruntungnya sama itu oleh itu Nabi Muhammad itu babullah kada mungkin kita wasil kepada Allah kecuali kita harus meliwati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam paham jadi ingatakan mun ada orang bepadah makrifah bepadah wali cuma syariatnya afalnya akwalnya ahwalnya jauh lawan Nabi Muhammad dusta Abu Yazid Al-Bastami mendengar ada wali buka risalah muawanah karangan Habib Abdullah Al-Haddad ada wali di Banua datang si anak bersalaman ambil berkat sekalinya beludah ke dinding masjid bulik Abu Yazid napa geran beludah ke dinding masjid jangan harap dapat asrar munnya syariat Nabi Muhammad di hul-hulut mudahan paham insyaallah jadi dacing seorang guru wali kada wali makrifah kada makrifah tiringi saapa inya mutabaah lawan Nabi Muhammad mudahan paham insyaallah paham nah kemudian pulang dalilnya nyak Nabi Muhammad tuh jadi kiblat dalilnya kada mau kada berdalil dalilnya salawat Fatimah Zahra radhiyallahu tabarak wa ta'ala anha nah ini saripah nih atau bebinian yang lain sama kita gen bagus saya juga membaca salawat siapa salawat Fatimah ya Allah Jibril gen ada mau ulah salawat Jibril ngarannya Imam Syafi'i gen ada mau ulah salawat Syafi'i ngarannya kalau orang hulu sungai salawat Syafi'i itu dibaca nang apa tuh nang gafalaan bunyi kakarakas tuh ya itu ulahan Imam Syafi'i itu salawatnya itu itu tuh buntung aja jadi orang-orang saleh bahar itu salawat lawan Nabi Muhammad apa salawatnya Allahumma salli alaman nang mana bu pulpen boleh dibarisinya man membaca Allahumma salli alaman ruhuhu jadi mubtada kah
mihrabul arwahi wal malaikati wal kauni. Bermula salawat, ya Allah beri salawat atas man Nabi Muhammad, ruhnya Nabi Muhammad, nurnya Nabi Muhammad. Itu mihrabul arwah. Mihrab itu ya kiblat. Mihrabnya segala roh, segala malaikat, bahkan wal kaun, segala alam seberataan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Allahumma salli alaman, ya Allah bersalawatlah engkau kepada man Nabi Muhammad, huwa man imamul anbiya wal mursalin, imamnya para nabi dan rasul. Yang ketiga, Allahumma salli alaman, ya Allah bersalawatlah pian kepada man Nabi Muhammad, huwa imamu ahlil jannah fil jannah ajmain. Nabi Muhammad itu imamnya orang di surga, di dalam surga sabarataan. Mudahan kita tak kumpul Nabi Muhammad, amin ya Allah. Nabi Musa tuh kapingin banget umat Nabi Musa tuh nah mirip lawan umat Nabi Muhammad, mirip keistimewaan umat Nabi Muhammad tuh nah hendak dipinta oleh Nabi Musa diunjuk lawan umat Nabi Musa juga. Ujar Tuhan, ampun maaf Nabi Musa kadakawa itu khususiat umatnya Nabi Muhammad, munyaku beri ke umat ikam kaina kadada istimewa umat Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Untung kalau kita jadi umat Nabi Muhammad, untung mudahan hati ini gembira. Mudahan kita nih gembira jadi umat Nabi Muhammad. Nangin tuh aja mudah-mudahan tabuah bulik amal ibadah nah. Gembira hati nah jadi umat Nabi Muhammad. Gembira hati aja, gembira. Orang kan sabar, syukur, ridha, tawakal, qanaah. Kalau kita gembira hati jadi umat Nabi Muhammad, mudahan itu jadi ridhanya Allah ke kita. Amin ya Allah. Ya Allah, faliyafrahu al-surah